Maiv henh, hnyouv maiv henh se nzauh heix maaih sic cuotv. Ninh mbuo maaih mborqv jaax nyei jauv. Zien mbuo hiuv duqv gorngv mbuo maaih nzauh heix maaih mborqv jaax nyei jauv. Zuangx mienh hnyouv maiv henh. Helotv Hungh yaac hnyouv maiv henh. Zuangx mienh hnyouv yaac maiv henh. Liuz nzauh heix maaih la'nyauv nyei jauv, mienh muoz-doic. Hnangv naaic ih zanc mbuo hiuv duqv gorngv mbuo buatc, mbuo buatc gorngv taux mbuo zuangx mienh, mbuo zuangx baeqc fingx, mbuo hiuv duqv gorngv oc, zuangx mienh naaic haiz mv deix sic cuotv mv baac zuangx mienh hnyouv mv henh. Mv baac ninh mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo corc yiem Yiutai Mienh nyei ziangh hoc, ninh mbuo corc oix zuqc zuov jienv ninh mbuo nyei Me^si^yaa fai zuov jienv ninh mbuo nyei, ganh maaih dauh Ziouv daaih, maaih dauh hungh daaih dorh ninh mbuo. Mv baac zuov mv baac hiuv duqv gorngv oix zien-zien daaih njoux Ziouv njiec daaih cuotv seix yiem ninh mbuo mbu'ndongx qangx, ninh mbuo zungv hiuv. Mv baac ninh mbuo hnyouv mv henh, se nzauh heix maaih sic camv, maaih sic cuotv. Haaix nyungc zeiv zanc mbuo hiuv duqv gorngv mbuo zuangx baeqc fingx, mbuo ih jaax hnoi mbuo yiem naaiv lungh ndiev, mbuo dauh dauh mbuo oix maaih taaih-baengh, mbuo mv oix maaih sic cuotv ni, mbuo mienh mbuo hnamv oc, mbuo mv oix maaih sic cuotv. Haaix zanc mbuo hiuv duqv gorngv ih hnyangx mbuo zungv haiz mienh gorngv nyei waac daaih mv zien, yietc dauh gorngv naaiv, yietc dauh gorngv wuov, ih hnyangx laaix heuc wuov lungh ndau setv mueiz aqv oc. Ih hnyangx lungh ndau setv mueiz aqv. Gorngv mbuo zungv hnyouv maaih camv mienh zungv hnyouv mv henh nzengc. Camv mienh hnyouv zungv mv henh nzengc. Mienh ninh mbuo yiem ganh guoqv mienh wuov, ganh guoqv mienh zungv gorngv jienv 21, 22, 23 lungh ndau jiex nzengc aqv. Baac maaih deix mienh hnyouv mv henh nzengc, mbuo hiuv duqv gorngv naaiv mv zien oc. Benx jaav hnangv oc, benx jaav nyei jauv nduov mbuo. Mv baac hnyouv maiv henh nzengc, mbuo gunv haiz nyungc sic mbuo zungv mv oix aqv. Hnangv naaic mbuo buatc gorngv taux Yiutai Mienh, dongh ninh mbuo nyei hnyouv, ninh mbuo hnyouv mv henh nyei jauv se dongh naaic. Liuz hnangv naaic mbuo aengx mangc njiec mingh dongh yiem naaiv da'faam buonc Ging-Sou. Naaiv da'faam buonc Ging-Sou mbuo daaih mangc gorngv taux njaaux leiz nyei dongh fin-saeng. Naaiv njaaux, mbuo hiuv duqv njaaux leiz nyei fin-saeng se benx njaaux sou nyei mienh. Mbuo mangc yiem wuov da'feix mingh lorz da'10 yiemc Ging-Sou. Mv baac njaaux Loz-Ging-Sou nyei, njaaux Loz-Ging-Sou nyei waac wuov deix mienh se Tin-Hungh nyei douc waac mienh, se Mikaa. Beiv mangc Mikaa Sou da'1 zaang da'1 yiemc, da'2 yiemc, da'5 zaang da'2 yiemc. Mbuo hiuv duqv gorngv mbuo buatc yiem Mbetc^le^hem Mungv se yiem Yu^ndie Saengv, yiem Ye^lu^saa^lem Zingh nyei naamh bung maengx, yiem Ye^lu^saa^lem Zingh mingh biaa leiz jauv nyei dorngx. Naaiv norm laangz se maiv nangc hlo, maiv nangc hlo ndongc haaix. Mv baac maiv nangc hlo ndongc haaix, mv baac norm laangz nyei mienh eix leiz gorngv taux Ziouv Yesu cuotv seix yiem mv norm laangz heuc Mbetc^le^hem Mungv, mv norm laangz mbuo hiuv duqv gorngv maiv hlo ndongc haaix. Liuz mv baac ei ninh mbuo zaah mangc samx mangc ninh gorngv, mienh houz nyei ziangh hoc leih mv go heuc 5000 njiec maengx nyei dorngx hnangv. Haiz mienh houz leih mv go heuc njiec 5000 njiec maengx nyei dorngx. Mbuo hiuv duqv gorngv 5000 njiec maengx nyei dorngx, mbuo hiuv duqv gorngv Ziouv Yesu cuotv seix naaic yiem norm mungv naaic, mienh houz leih mv go 5000 njiec maengx nyei dorngx naaic, mbuo hiuv duqv gorngv mv camv ndongc haaix oc. Norm laangz naaic benx faix nyei laangz. Hnangv naaic bun mbuo haih hiuv muonc taux mv deix jauv-louc. Hiuv muonc taux mv deix jauv-louc se oix bun mbuo bieqc hnyouv, bun mbuo hiuv muonc taux mv deix jauv-louc lorz mbuo nyei Njoux Ziouv cuotv seix naaic, zien nyei jauv naaiv haaix, zien nyei jauv-louc naaiv haaix, bun mbuo haih mengh nyei jauv naaiv haaix, aeqv, dongh naaic. Liuz mbuo aengx jiex mingh, aengx mbuo aengx jiex mingh mangc taux dongh oix bun mbuo mangc gaax domh fin-saeng ninh mbuo mingh lorz Ziouv Yesu ninh mbuo dorh nyei zingh nyeic. Ninh mbuo dorh nyei zingh nyeic mingh mbuo mangc yiem wuov benx, aengx mbuo mangc mingh benx da'feix nyungc. Da'feix nyungc ninh gorngv daaih yiem wuov da'2 zaang 11 yiemc mingh taux 12 yiemc Ging-Sou. Muv yorc se eix leiz naaiv nor, muv yorc bun mbuo beiv mangc gaax. Muv yorc se benx yietc nyungc jaaix haic nyei ndiangx-zung. Yiutai Mienh longc zoux ndie yaac longc zoux hietv janx-daic nyei sei, liuc leiz ziangx biopv. Mbuo mangc Maako Sou 15 zaang 23 yiemc, Yo^han Sou 19 zaang 39 yiemc. Mbuo buatc frankincense yaac beiv yietc nyungc jaaix haic nyei hung.